ការប្រមូលផលមិនបានល្អធ្វើឲ្យមានទុរភិក្សកើតមានឡើងដែលបណ្ដាលឲ្យមនុស្សរាប់លាននាក់បានស្លាប់ក្នុងស្ថានភាពបែបនេះបរទេសបានផ្ដល់ជំនួយស្បៀងប៉ុន្តែអាជ្ញាធរកូរ៉េខាងជើងមិនយល់ព្រមអនុញ្ញាតឲ្យទទួលយកជំនួយជាដាច់ខាតព្រមទាំងទាហានមិនមានករណីលើកលែងនោះទេក្នុងការឆ្លងកាត់ព្រំដែនរបស់ខ្លួនដើម្បីចំណាក់ស្រុកនោះ ឧបទ្វីបកូរ៉េត្រូវបានបែងចែករវាងរដ្ឋឯករាជ្យពីរកូរ៉េខាងត្បូងរីករាងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យបែបប្រចាំប្រទេសហើយជាក់ស្ដែងមានសេដ្ឋកិច្ចរីកចម្រើនជាខ្លាំងនិងទំហំយោធាដែលអាចការពារប្រឆាំងនិងប្រទេសជិតខាងបាន កូរ៉េខាងជើងត្រូវបានគេស្គាល់ថាជារដ្ឋមួយដែលគ្រប់គ្រងដោយរបបផ្ដាច់ការរាជវង្សរបស់គីមវាជារដ្ឋមួយក្នុងចំណោមរដ្ឋដែលរងការគាបសង្កត់ផ្នែកយោធាធំបំផុតក្នុងពិភពលោកកងទ័ពនិងប្រជាជនបានដើរតួនាទីជាឆ្អឹងខ្នងរបស់រដ្ឋាភិបាលហើយត្រូវបានគេជឿថាមានទាហានសកម្មចំនួន1.3លាននាក់លើសពីនេះមានកម្លាំងទាហានប៉ារ៉ាខ្លាំងចំនួន3.8លាននាក់និងទាហានបំរុងប្រមាណ2សែននាក់ក្បួនដង្ហែ យោធារដ្ឋធម្មផតរបស់ប្រទេសនេះបានបង្ហាញពីការត្រៀមប្រយុទ្ធដែលមានវិន័យគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍តែទោះបីជាបែបណាក៏ដោយការលាតត្រដាងនៅពីក្រោយផ្ទាំងក្រណាត់ដែករបស់ប្រទេសនេះគឺជារូបភាពដ៏អាប់អួរនិងគួរឲ្យអាណិតអាសូរកងទ័ពកូរ៉េខាងជើងត្រូវបានដឹងថាកំពុងរស់នៅក្នុងវាលស្រែហើយថែមទាំងទទួលរងការអត់ឃ្លានថែមទៀតផង បាទសួស្តីនិងស្វាគមន៍អ្នកទាំងអស់គ្នាចូលជួបមកខ្ញុំបាទអេដមីនចាន់នៅម្ដងទៀតហើយហើយមកនេះតាមការសន្យានៅក្នុងវីដេអូមុនគឺមានបងប្អូនយើងច្រើនបានខមមិនចូលហើយចង់អេដមីនធ្វើវីដេអូបន្តដែលតាក់ទងទៅនឹងជីវិតក៏ដូចជាការរស់នៅរបស់ទាហានកូរ៉េខាងជើងថាតើពួកគាត់បានឆ្លងកាត់នៅអ្វីខ្លះតែដោយរាល់ដងអញ្ចឹងមុននឹងចូលដល់វីដេអូរបស់យើងសូមកុំភ្លេចចុចចុច ស្រុកនោះអាមេរិកជួនប៉ុណ្ណាទាំងអស់គ្នាឲ្យជួបតែសំណាងល្អពេញមួយជីវិតតែម្ដងតោះកុំឲ្យខាតពេលយូរតាមដានទាំងអស់គ្នាទីមួយលក្ខខណ្ឌរស់នៅរបស់ទាហានការគ្រប់គ្រងនិងការរៀបចំប្រកបដោយផាសុកភាពសម្រាប់យោធាជាង1លាននាក់មិនមែនជាការងាយស្រួលនោះទេដោយហេតុនេះសេដ្ឋកិច្ចដ៏ក្រីក្ររបស់កូរ៉េខាងជើងមិនអាចផ្ដល់បរិយាកាសអំណោយផលដល់ទាហានឬកងទ័ពរបស់ប្រទេសនេះបានទេសម្រាប់ការទុកដាក់របស់របបផ្ទាល់ខ្លួននិងឯ
miền khẩn xoay. Nơi khả nông bần tế khác, mình miền tật pra pra nửa tế, hai tì hình pra tất đa tiên tranh biển đấu, rư tù dô. Bộ kê mình miền tật đa pra, bà tù bây sật nơi khả nông rốt đời trò chạy khả lăng có đáy. Chỉ tù tớ tì hình tàng ốc trời ruộng nơi khả nông lạc khán, bài bà nít, rì dạ bê l pram bây chân nằm. Bần tục đa miền xoay tranh chô mình lỗ, nơi miền ca rì riêng đa dàng chạp rò hát, nơi chung ngư chlòn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Riêng Paul Papon nơi chung ngư COVID-19 có mình cả bóng phát bóng phát mình tích nụ đài. Tiếp biết cư tỷ hình cho chân án rồi nơi Krom Kaot Klien. Đói xa tại cổ rơi kháng chướng, mình cầm rập nền trực cam chứa mùi protein xếm xếng. Hẹn đi hai tờ protein này, mình ở cả tạch tự ổng phót của nông ca nòm chối à há nâng phát tập hồ. Hai protein này trời bưng phát ai lờ ca phát mà hộp à há đòi khuôn ai đang sông tay mà đòn. Ca vì muốn, ca bà mô phát mình bàn lỡ, vừa ở mình tù rụp hất ca mình lại. Đại bàn đà lại mình nụ rộp liền nét bàn xa lạp. Nông sản phẩm bạp này, bỏ ra tế bàn bắt đầu chùm núi xe biến. Bọn tế nhà thoa cổ rơi kháng chướng, mình dùl bồm ảnh nhát, ao tụ tùl dục chùm núi chế đạch khát. Bồm tiền tế hiến, mình miên cắt này lợi lợi nụ tế, nông ca chlòng cắt bồm đàn rộ bọc luôn, đàm bầy chùm nát sọc nụ. Bộ kê bàn tụ tùl tiền ở hà thao tháo, đàm miên nơi khôn nông sọc, đôi chìa bốt nâng spây cái đọc tại bàn nông. 20 vinh tịch nước, protein này bưng bài lời ca bà mô phòl tam rộng đời ca cư đồng lỗ nơi khai mì thổ ná, rì ai bột vĩnh nơi khăn nông khai xây hà. Tùng ngôn xong đa xâm rạp ở 21 mũi cư mình chân lọc bì bì rối từ 7 rồi gram. Còn ta ra bài ca cho chán bà bằng 2 tháng vì mình tùng ngôn trâm tay 160 gram tay bà nọ. Đòi ở hà mình cực cuốn nôm ai mình cùng vào ở hà rụp bật thóm nên ca xa rõ tùng ngôn chỉ khăn. Trong buộc thì hiến phía tràn, không rồi dạ bếl trâm tay 6 khai.
trong năm 2015 cập nhật ra sự ngặt mũi ban bằng hàng thá thì hiện mình ạc ca ra tuần sáu nâng hợp nửa chỉ khăn đòi sản phẩm hiệp ả hát mình cho bà lùa thêm tiền thân nạc được nôm dụ thiết chọn của búa ban lực tật chất ai côn thì hiện rồi bỏ khuôn luôn dụng ả hát nâng sạch xếm xếng xâm rạp ổng gặp hiếp rồi bỏ bộ kê tiết phòng một bên tích nút nơi bê đa thể hiện khoa ả hà rộng bà thòm khăn phí bộ kê trợ bàn ảnh nhạt ở chộp xâm rác nơi bà tiền đàm bây ở cửa xa rồi bỏ bộ kê chân châm bộ kê vinh mà đồn bánh tỏa mốt bộ kê nâng trò lọp từ vĩnh nơi bê đa mình sơ cập hiệp lộ tùm lọp đồ ả cọ nơi khăn nông chùm rung thể hiện bài bánh ní bánh tỏa rồi hốt đo ca chô nỉ vót rồi bỏ bộ thể hiện tăng nụ tí bấy cứ ca tí bứng lơ cọp xanh đạch nơi khả nông khai ưu sắp hiệu chân năm 2021, mẹ đất nông công phụ của rời kháng chướng cư lô Kim Trung Ấn, ban trên bằng chiếc tỏa, đa bằng hàng tha thì hiện đồ thư tàng ớ, công phụng tài tật tùa rộng nơi công phá á há, rụp bật thòm giang thôn ngộ. Hai lô ban này nông thá, thì hiện mẹ nhạc trời tài tật tùa á há, đa mì mô lô than từ lời cổ rộp sân đại xiếng, rư tài hú, ỏi ban mùi đón khả nông mùi thường ngày. Mẹ bình chết ca bà chạm thân ngáy đã là một bà ảnh vọt bà bình chuyên ít nâng trời từ tùa toàn là cắm đòi khả miên mê ta đòi khả miên mê show bài lõ xâm rạp cạp cực cung sự biên à hà đò dô thía nếu dụ thân có đây kháng chướng bàn lợi chìa cầm đất mũi một ảnh vọt thì hiện một bì cửa xa đã miễn chìa phiếp thu thiết đằng ó trời bàn kê bình chung tập tiền bọc bộ kế bị đọc tới đọc buồn thân ngáy hai bì trở lọc một vĩnh thì hiện tại nút trở tại dục sẵn đại dạng tích 700kg một tàm chì mùi. Hai cái nông cả này đại bộ kê mình miễn sẵn đại, bộ kê ai dục bốt rư còn có một chùm nụ bàn. Vì chi sầm nào đó cụ ấy bởi bà rõ mũi xâm rập thì hiện phía chán. Khả đại bộ kê một bì đầm bọn cho nó bọt. Thì hiện mùi chùm nuốn trời trở rơi chùm rỡ mùi. Rồi viên cả tục ai cầm cổ xa rõ bỏ bộ kê ọt khá liến. Rứ mưa ông cập hiệp rõ bỏ bộ kê đạch bộ xa lập. Tí bốn ca liên khô các báo tăng pi cầm nạc. Ní cư chứ ca cụ ai chạp bà rõm khá nông ca đăng pi rõ biếp đà lô Kim Trung Ấn cực cổ xa phiệp ca bà tay khá nông. Còn bàn cho chúng mô mà đồ chí chán ao chô từ khả nông chùa con tốt đang bây bầm ra rụp lột thôi cho bắt tay mình sẵn sàng hiệp rùn nữ nhưng sẽ tự cách mình là ồ có đáo hết phó từ mỗi cút cư ca liên khu các bà của mà đòi khả mênh chạp bìa dụ buôn cho năm tới trời ba mình chô mà nội cung bị chía vô thiên ị dũng rồi bỏ khả nạ bạc ca mà có đai công phung tay ca nằm nạc cần lại hai tuần của mà rồi bỏ phụ kế trời bàn tục tàn đòi từ hiên tộc tá đài miên ca nà vốt xem xem khả nìa khả nông có bằng hai năm pi rùa cùng nụ chi vật chó vô thì đò rừng muộm đài miền tuột xó đài bằng pẹ đòi cầm lớn ca bằng yết nâng ca cầm chặt khăm mang sạt tới rùa bỏ bộ kê phong đài mình trầm tay bằng nó xôm bay tay khăm mang từ che đài tê tác có bằng điện ao sợi pẹ ai sân than vô thì cứu ai chập aram tiệt phong tiếp tục tiếp đò cứu ai bơi bờ mầm phật đẹp tuôn từ nâng cầm cài rất khăm mang pro có đầy hàng trứng đài tây ban kia score thá kia sa hạ tiếp cụ mà đài truyền chấm riêng bằng hai bị phép smart trắng chấm bùa lộc Kim Trung Ấn. À tận này khả năng chấm riêng về bọn nút miền này khá thả. Cầm cài đặt khăm mình bọc bay liền nhé. Nâng bài khai từ chia cầm lớn nâng cọp bài xâm rạp bọc từ chiến. Hai này mà giang tiết bộ kê bàn sân giả thả nâng lẹ bằng chỉ vết xâm rạp lộc Kim Trung Ấn toal tại mà đồ. Tí bám bộ tỷ hiện tầng nút khăm mình chấm riêng nút tê. Mày đặc nông công phụ của rời kháng chướng bà mong khom ôi miên ca cho chung một chôm ra dô thía khăn nông bảo tế riêng rò khăn mênh bảo nâng khăn mênh sợi cổ bà dũ đọc rằm bì chân nằm. Tại vậy đại cuối phía nhạp áo, cùng bảo sợi rò bò xa mà chơi cân nạp bạn dô bái nâng ế sẵn chân mùi chùm nuốn trời bàn lợt lên ảo. Lột kiếm chân ốn cư chưa mê bình chìa ca dô thía tàng mũi bọn ta lột mình đáy chôm ra ca nực khăn nông xa khá còn tọp na mùi lại. Nông ra chắc cao chỉ ta ra bỏ lốt cư lô Kim Il-sung thì hiện cho rùm khả nông chua vô thía đòi xa mạ chất tai bằng nọ. Tại tụi bây chữ bạp nà cả đáy nông ra bỏ bốc ra bỏ lô Kim Trung Ấn sẽ tự cách thay lạ cho cô ấy cắt xâm quá đã nói miên ca thoi chó nây biên rung bọn vô thía. Đôi chân này quạt cả bàn chạp bắt đám bông rừng phần này nít giang khả lăng làng vĩnh. Cả cho chúng một chiếc thòm bà đá, mình ảnh dụ chạp bị đọc bấy chân nắm. Bọn tài mình cả cài bái nơi khai mẹ gà rá chân nắm bị bọn mà phay mùi. Bạn cả bằng thói một trầm ảnh dụ bàm bấy chân nắm xâm rạp bỏ rõ. Rì ai sẽ trấy chân lọc bị bàm chân nắm tới bàm bấy chân nắm nơi khổ nông chân nắm bị bọn đọc bì. Công phụ hạ bà rà mà vĩnh xâm rạp cả chôl bòm ra dô thía đòi bò rõ trời bàn cắt bằng thói bì mà rồi xài sập xong tìm mát một trấm rồi xài sập bì xong tìm mát. Tiếp ra mối ca bằng đồ bằng đá công rạch tìm bì.
បានយេពីការចូលរួមរបស់ទីហ៊ានកូរ៉េខាងជើងពួកគេបានឆ្លងកាត់ការហ្វឹកហាត់យ៉ាងតឹងរ៉ឹងដោយក្រុមដបលើមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃការប្រយុទ្ធសម្រាប់រយៈពេល 6 ខែដំបូងពួកគេមានការចំណាយដ៏ច្រើនទៅលើយានជំនិះប្រេងឥន្ធនៈនិងការហ្វឹកហ្វឺនទៅលើក្របរំសេវរីឯការហាត់ជាមួយរាងកាយភាគច្រើនទីហ៊ានត្រូវផ្ដោតលើការគ្រប់វិន័យជាចាំបាច់ដោយរួមមានបញ្ចូលការហ្វឹកហាត់ពេលយប់ផងដែរបើយោងតាមរបាយការណ៍ការបណ្ដុះបណ
nó chia pê tùm nê xâm ra. Bộ kê có trái bàn đa nông nắm, nâng kinh châm sát, đảm bây bằng bình rời ca hà rộ bọc luôn phong đài. Bạn tốt mốt tì hình tàng nút, bạn tốt tự vẹn bản đồ bản đà lập xe. Từ tàu vấy đa kê chặt chai như điệp trong tàm phần này. Tì hình là lỗ, có trái bàn chơi rơi ai bằng hàng chùm đi rộ bọc bộ kê, nơi chùm bùa mốc camera. Đá rô miên ca về cầm tình ất đòi cần đập bài tổ tế, nâng miên ca bằng hàng bị ca về các bà bùa chơi đàm. Hai mươi bình tĩnh nút, chứ thông mà đà bộ kê chùm này bê bà mùi khái, đang bê riêng trong xâm rạp các buôn đà đằng hai tè mùi. Đã bẹp bó nâng ca thơ sau mà ca là cám nây cho là ná chừng. Ba tam xâm đầy chân phí lực lô mà nẹ, ba nè dây thá, ca vật hạt mùi chùm nuốn, cư chia mà nô cung bị chía, bóng ca xâm rạp đầy lạ bóng, đang bê ca bê cổ xa ra cô kìm chùm ốn, nâng bê miên cổ thân nạ đo chữ bớt, rô bỏ bộ kê tài bồn nô. Nếu tất cả các ta trong đơn bản to tiêu được tế, bà trong đơn nút xôn thôi ca comment nơi khẳng kèo video này. Hai rồi còn hoa khó chú công bị xâm đấy, rồi cài bị ca mình xâm rung nà mối, đại ca miền làng đòi ác kê tàn nút, có xôn thôi ca ác chia sáy bị xâm nạ bom bà ôn tăng ọp hồn. Xâm rạp bên đi đáy, xâm bạc chẳng nữ, xôn mọc cún, nâng chùm rượp lìa. Chúc nhé, nơi video cao.